Ahanbada maru eba pau bizari. Thabak fangdabagi matangda kanadabada Congress na irang sagat biganu haina Chief Minister N. Biren na opposition bu punkre. Cabinet na yu thakpa yuan ba akak na babafab karada yahalagani haina lawkiba warem kudak tahandu haina kada na taksilakli. Nupi macha ama famlan bada chenaba miwe ani jail da 1000 kre lo na thingkraba RPF na makhoi ani sibagi chairak lakhok kre. Isa kap hinglaga loire khana khibana maitai furup kai tharapani AST natroga ILP na maitai kanabagi pambai natte haina RK Megen na phungdokre. Amadi NRFM na merger agreement din namduna project law kiba numit ko yaning da buutuna kau kiba panna mahusagi putsida akai ba pikre. Kurumzari PONYTV na pizaba prime time Manipuri pau meeting tabiri basingbu Jennifer SHARMA na taram nokjari hojik pau santok na pizari. Congress matamda thabak lauram laga haidok lamdaba kaya BJP lengak lakpadagi haidok le haidok tana lairiba thabak singsu tha makhai amagi manungda loina haidok lagani kana tabada Congress party na irang tawbiganu haina Chief Minister Biren na phungdok pad natana mahaksu party aduda yauram banina yamna thina dingang di haina Biren na phungdok kre. Wafam asik ngasi Bharatiya Janata Party BJP Manipur Pradesh na sinduna tha asagi tang tara taretagi October ani fawba chathagadaba sewa pakhwa daga mari lenyana Modi at the Red 20 Dreams Meet Delivery gilarik asagi matangda state level seminar city convention da pangthokpada athoiba mithunglen oikiba Chief Minister na phungdokhibani. Thorom aduda BJP Manipur Pradesh ki A Sarda Health and Family Welfare Minister Sapam Ranjan, KFNPD Minister Susindro, Social Welfare Minister Aistingo, PWD Minister Govindas Konthauzam, Power Minister Thongam Biswajit, Textiles Commerce Industry Minister Nemcha Kipgen, Union Minister for External Affairs RK Ranjan amadi MLA Kayasu Sarukyaki. Chief Minister Nahai Mamangi lengak na thabak lauraga chahi tara hena namsinduna thamlamba adu BJP na haidok libani. Naha kaya Manipur da thabak piri masi khangsin nadana opposition party na thabak pidre economy da sokhalle na irang sagat pa asi tawbiganu. Mamangi Congress lengak matamda center leader unaba chatpada awaba kaya payok nakhi. Manipur da center gi mi amadi matamdugi prime minister lakpina bahaibada awaba oikhi. Adubu BJP gidi Manipur gi awat apa yang sinaba center gi leader amadi prime minister ngahak leitana lakle. Manipur chakot hanbagi wakal Modi da chawna lei haiba asi masina mayek sengna ta'i. Modi di miyam gi yaifana ba hotnabada wa khak ngangdana thabak su utli. Miyam gi yaifana ba scheme kaya haudoktuna miyoi kaya kana ba fangle masi thabak na sakheni. Masida pauche pa da bakharana Modi da criticize story ba asi nokning ba fawi haiki. Mahak na makata na hai Narendra Modi gi wakalon asi angak pani mahak lai pokni. Modi asi manifesto da haki bawa fam sungkaw kawag da ba miyoi ni. Mahak na thabak da ontok na bahot nai. Prime Minister Nanupi Singh awang bathak ta pukhatuna thabak kaya paikhatli. Direct benefits transfer lakpadagi corruption gi chang asuki matik hanthare. Bharat ki miyoi ni Bharat machani haibada ikai rami adubu Narendra Modi na Prime Minister oirakpadagi Bharat machani haibada chakthok ningai oire. Yoga asi UN recognized tawraga International Yoga Day pangthorakli. Modi na chahi kun power pairakpa asigi wari lairik asida mayek sengna yauri. Lairik asi chahi asigi me taramathoi da phongkre masi chapter kun mathoi ni. Mahaki wari asi aikhoina khangminnaba mathau tai haiki. Akoi juji asi manga tarani thamgai sida ayam bagi loina haidokrasi na thabuk paikhat likana minister. Ana taramasi karakani kan kopti yang ngomong dari yang mau skandal suine ba. Ana ibu menu saya bewana de mix ni na baham da de ba. Adam thabuk tawong bangdo haida. Migi bar de da unemployment right na pangthorok na. Pi ni thabuk ma su ku do ba ni sa asara ta pi di ba amma da pi moi moi na lawram ba haido ba ngam mayam do chahi dara san ba khoi la kan haido ki me am kaw ba ni. Mata aram sa sa da honi ha bari da khoi na khuma adi moi do lo ni ba. Moi ki ma tam da haido da ba ngam da khoi ana ko me la kan lo ya do pi ni. India has also gone up in the global innovation index from
66 and 2016 the 66 की रैंक ले रहा मुझे 2021 दा 46 की रैंक ले मुझे स्टार्टअप से दे इंडिया दा लाइव चेंज अलग बने मशीन दे यूथ में हमसे क्या ना थोक फंग बचा ने पी बचा मुझे जॉब क्रिएशन जो तो है जी थिंगबा ngamdaba khudingmak legalize tawrabadi drug prostitute corruption su legalize tawthoklaga fagadawribra haina kadana lengakta wahangke hanglakli ngarang cabinet na yu thakpa yonba akaknaba mafam kharada yahalagani haina lawkhiba warep khudakta handu haina taksilladuna konung mamangda leba kadagi office da pangthokpa paumi singa unaba amada kadagi secretary Gitchandra mangang na hai ima ibel sing amadi kadana chahi kaya mayai kaba chinja ki mayokta lawba pumnamak tung oinaram laga yu legalize tawre haiba lengaki warep chanabi yaroi Dry state ni haiduna Manipur Liquor Prohibition Act 1991 lairabasu mathau tawdraba thingba ngamdre free thadolaga revenue tansi haibatarabadi corruption su free tharo drugs su fongna yol halasi prostitute su legalize tawduna maning tam halasi haina phungdokre mahakna hai revenue lakadaba factory industry kaya spinning mill loktak project amadi cement factory kaya amabudi manghallaga yu dadi revenue tangani haiba wafam asi kainingai ni Apaba yu sungduna hakjang sokhaloi hairibasi apaba yu adu thakpada liver naroi hakjang da akaiba oiroi haibagi white paper puthoku adugi sumathakta andro sekmai fayeng da afaba yu putholaga mapan lamda thadokani not for sale in Manipur hairibasi kadai fawba chana hanba ngamgadawri army khaktana thakadaba yu fawba michamna thakli Apaba yu sungbada lamdam asigi mioi singna chaba fawba kona draba mahau leba cheng asi sizinage harakani maduna amuk chak tangba cheng tangba tholakani asan ba mityeng sungyeng yeng dana ngai haki wakalda cabinet na laukiba yu legalize tabagi wafam kadana hiram amatada yaba ngamloi haina phongdokhi MLA humna goa da chaluraga magi report phawda miyam da phadana thamba nangdringai sta ngarang mak hekta government na decision loction ba sidi government ngammi hedre heta pangtong do tobani aduna sigi apa consequences kashu khoi society de lairoi aduna he na sine he na khoi society sida yu na marum raga thoi ba ichau misi mina problem mayam sida khare he na hojiki legalization torpon he na tholkani maramdi thingna yadra kan sida thadura kan ka mind control tawduno mudu control gi mechanism gi wafam on box yaw da ba adu government na hoji legalization tawni haiba wafam se kadana kaidong do yabang amoy maram asina kadana hairiba government ki decision se condemn tawjari aduga masi handokpiu haiba decision se masi handokpirakanda miyam gi interest ta prohibition se fully implement tawba aduga liquor prohibition se phadana chana halakanda yu aduga drug tagi akhui khunai se kanbiu haiba se kadagi ma keri thamjai Thorom aduka mari leina kadagi thomi nongthomba medana hai Manipur gi yu yon pham khudingmaktagi police na paisa lawdaba yawdi haiba asi kadana drive setpada phungdorakhi yu thingu hairaga paisa lawraga police na free thaduna lakli yu thakpadagi nupa kaya sikhibada lukhrabi kaya gi mikap mira khontabi bagi mohta loina sirasanu haibagi mawongda lawkhiba warep handokadabani nisa chabana imung kai kairoi lekai da akai ba pi haiba khangna lawrakni ba warep kadana yaba ngamloi masigi mayokta kada amadi leibak miyamna khongjang changsinna ba sem sare haina lainga ki mafamda jaksinwa thamlakli yu thakpiro yu yombiro haibasidi akhoi loina siminar si haibaneba ado akhoi su ya yaroi kaigino haibada kaigumba hek sarkasna kaigumba hek tawraba akhoi hujik su haijari sini amuhanna akhoi ima singje ngasidi ge koi wakhana ba hore kan ba khongjang changchalani ba lepa leitran changchangani ba afaba pona te ba tawrise phattaba po torokpada akhoi mama moina tuminna kaidungoi de leithoiba afaba thabak toradi yam harau jage akhoi taram ukchai adu phattaba thabak torokpanina akhoi tuminna leiba ngamoi akhoi pulap hauraga karino haibado akan ba khongjang changchangani haiba wafam se kadagi mama moina aina thamjari Ngarang Imphal East Women Police na formal arrest tawduna fakhiba chahi nauribi nupi macha amabu namduna nupi obigi ikai khunaba manghanbada jenabani haiba mioi adu ngasi special judge pokso Imphal East na remand lauthaduna jail da numitara mangani thazin kre January ba laisang tem khomai uripoki cherap kota purakpada hanadagi ngaduna lairamba khoisaunaraba miyamna irang horakhi Police ki akan ba Jackson thoranga loinina laisang tem khomai kota puthokhi Adubu atopa accused oriba khangembam Sanjoy Elias Athoy Elias Pambai buna video conferencing ke khuthangda court puthoki Police ki akan ba Jackson thorang marakta numit yung bamatung pung tarani thoi makhai rom tarakpa matamda Police ki bulletproof gari amad haplaga khomai bu court complex tamna pusinki Maduda khoisaung naraba nupi singna court ki gate nam khaiduna court complex tamna changnaba hotnakhi
पुलिस मियाम अदुबु गेट की वांगमदा तखाखी कोर्ट ना खोमैबु नुमित 15 गी रिमांड पीख्रब मतुंग मफम अदुदगी पुलिस ना पुखिनब होटनबदसु चावना मुक्नबा थोखी पनबा याबदी थौदोक असदा चेनरिबा एल खोमै अमदी के संजोय लालहौबा लुप अमगी लानमीनी हाइना हाना फारब मतुंग ngarang कोर्ट पुथोखिबनी अदुम ओइनमक मखोय अनिगी मनुंगदा खोमैना कुमजा लिसिंग अनि तरानिपालदा नुपी मचा अमा इकाय खुमनबा मांगनखिबगा अमदी संजोयना चाही असगी सेप्टेम्बर 12 दा हारिबि नुपी मचा अदुबु अमुक हन्ना इकाय खुमनबा मांगनखिबगा मरी लेनिना पोरोमपाता लेबा वीमेन पुलिस स्टेशन लौखटखिबा पोक्सो केस की मतुंग इन्ना ngarang फॉर्मल अरेस्ट तौखिबनी अमरोमदा लोना तिंख्रबा RPF ना मखोय अनि सिबगी चेराक पीरगनी हाइना लौथोख्रे लुप असगी असिस्टेंट सेक्रेटरी पब्लिसिटी बंकिमना थादोरपा सेरोल अमना ताबदा नुंगाइतबा थौदोक अदुबो नुंगाइतबा फोंदोकलदुना नुपी मचा अमदी इमुंग मनुंगना नंगहौरिबा अवाबदा सरुक यारी हाइरी लमचत नाइदबा मियोइबगी मिनुंगसी याउदबा थौदोक असिदा हकथेंगना चेनरिबा कुंबी सेटुपुर मनिंग लेकाइदगी खांगेंबम मंगलेंबगी मचा खांगेंबम संजोय चाही कुनिपाल असि था अहुमुकी ममांगदा RPF की वाखलोन बुथाजै थबंगी होलदा अपुनबा खोरीरोल की मालेम की लुपना सिंधुना पांगथोकपा RK सनायामेगी हुंपुतरा तरुक सुबा मपोक नुमित का मरी लेना फुंदोखिबनी महागना मखा तारादुना हाई मणिपुर की हिस्ट्री अमा सागतपदा अचौबा थौदांग लौदुना लाखिबा माइतै फुरुप ngasadi constitution की ST लिसा चलहनद्रबदी हिंगलरोइदबगुम माइकै कयादगी इहौ हौरी अदुबु मासिना सॉल्यूशन ओइगदबदी नत्ते मदुगी वांगमलाना माइतै कांगलुप करमना हिंगनी हाइबा वाखल खंथामिनबा मथौताई माइतै एखोइना यलहौंगाइदगी अनि सुना पुनबा यारक्तबा लाइकाई क्लब ऑर्गेनाइजेशन खुदिंगमक्ता अनि सुना थबक तौमिनबा यादबा मचल मनाव खंगलक्तबा कया असि ngasagi political system asina ओहेनबनी खुदिंगमक असि खंगना यलहौमी एखोइने पुनसिंदुना लेमिनरबा मतम अदुदता मणिपुर की सक्तम कनबा ngamgani हाइना फुंदोखी मणिपुर कुंदा मिनरिबा येलो फुरुप अमदति फुरुप लोइनमक वाखल तामिनना भनबसिना खैदि मरुय वाखमदे लमदम मसरोमदा खैदि हेन मपांग कनबा लाकना फानबा यादबा लेपा अमोइना होरपने मदु द खैदि हेन चाव थौथां लोइबसे मैति फुरुपने मदुगी थौथां दु लौरमबा मैति सिंग हिस्टोरिकल रिस्पांसिबिलिटी लौबा ngamaktabagi asonbado मदुगी चैथिंग ngasi एखोइ मायौदरिबासे फिवम मदो ILP चना हंद्रगदी एखोइ मैति हिंगरोय मैतिना सेल ट्राइब ओइन ओनद्रगदी एखोइ मैतिन हिंबा ngमलो खल थोरपना ILP नसु सोल्यूशन नते सेल ट्राइब ओन बनसु सोल्यूशन ओइदबा याय मसिगी वांगमलाना करमायना मैति हिंगनी हाइबगी वाखलोन मा पुथोक संगी लोइनाना मैति खक्ते हिंबदी यादबनिना पुंदामिनरिबा चिंग तमदे कुंदामिन फुरुप मयामसे पुन्ना हिंगमिनबगी अनो वाखलोनमा अनो थौरांग मथौकता मदो मयाम खनरगा लोना थिंख्रबा नेशनल रिवोल्यूशनरी फ्रंट ऑफ मणिपुर NRFM ना मणिपुर मर्जर एग्रीमेंट नमदुना खुदियक लौखिबा नुमित अदुबो यानिंगदबो उतुना कौखिबा पुंकुनमरी बंदा ngasi mahausa gi punsida akaiba pikre स्टेट असगी अचौबा कैथेल ओइरिबा इमा कैथेल पौना कैथेल थांगाल कैथेल दगी हौरगा खरा हाइदोकपदा लैबा कैथेल सिंग अमता कानाखिदे माहि तमफम संग सिंग थोंग लोनाखि लंबी चेनबा पैसेंजर पुबा गाड़ी सिंग चेनाखिदे अदुबु लनाई गाड़ी सिंगदी मासिंग खरा हंथरबसु महौसागुम चनखि लैंगा के लोइसंग सिंगदा थबक कारकपगी चांग खरा नेमखि बन चथरिङै मनुंगदा पामदबा थौदुक थोखिबगी पाउ लैते मणिपुर की निंगथौ महाराज बोध चंद्रबु नमदुना मणिपुर मर्जर एग्रीमेंट 1949 खुदियक पिहनखिबा नुमित नेशनल रिपेंटेंस डे हाइना कोalition for indigenous rights campaign मणिपुरना हौखिबा चाही खरा असगी लैबाक मियामगा लोइनना पांगथोकना लापगुम ngasisu kwa kaithel लैबा अपुनबम इमागी माहिरोय सिन पांगलुक की लोइसिंगदा पांगथोक्रे थोरम अदुदा सिरका की प्रेसिडेंट सोमोरेंद्र थोकचोम वासुदेव की प्रेसिडेंट RK थराक्सना अमजू की प्रेसिडेंट वांगखेमचा श्यामजाई हैरिकॉन की प्रेसिडेंट लोंगजम रतन LKKL की प्रेसिडेंट पुयाम जोइसु सरुक्याखी
Thorom aduga mari lenyana LKKL gi President Puyam Joyna matam amada ipa ipu singna fungawari liramba amadi nausum isai saklamba adu nanyaduna chakhatna bahotna bagi mahuta lamdam asagi University gi oja singna mitopna iba wari sing nanyaduna Manipur gi puari asi lana chatkina ba oire haina fungdokhi mahakna makha taraduna lamdam asigi oiba pothok puthokna hingbagi mahuta mitopna puthok pot sing charaga hingbagi wakhalonda thabak suning daba kunai ama oira padagi ban blockade torpa matamda awaba kaya mayok nariba asi thengnadana ba ahing nungtil khaktana hingnana bagi lanfamda khongjang sangsin ba mathau tai haina su fungdokhi University oja sing kaya na sidi itihas se ngasidi thai ne bala na mitopna idapa wari sing da seram to ram bisha da Hoji itihas se seram to ram sa khibla na ba oi badumba akoi khunai mo ore Marabadana koi asik tari basi akoi mangna tari basi ethnics problem with our identity crisis akoi nasik labor position akoi oiba masi India ki nin khata ma bang tung da pithim ki lebak sin da khadi parliament da pass to ka mission handan ba ki adumba lo ipo project da masi di akoi mission khitan ngai ba Manipur si da masi di akoi meti khonai si da masi di madu application to le akoi khuraisen romo ki akoi mission handle le Pawgi manak thakna aten babre ama lominasi wallet amata haure BSNL office babu paradagi khongampat phawbagi lambida wallet aduda voter ID pan card driving license vehicle RC book ATM card amadi atai maru oiba che chang kharasu yaukre kanagumba pukchil chawba chawbina khunbirabadi pijariba phone number 8190150009 natraga 9366156576 ta pau pibirakna bahajari adomge awamal matik chana kachagani paujil jariba sanjam ito sing khongapat awang laikai break matung taram nokchari makhataba pau pizari Manipur ki Governor Ganeshan na ngasi virtual ki khutangda Manipur da laidiba Deputy Commissioner singa wari watai sanaduna hauzik laidiba law and order amadi district khudingmak ki issue singi matangda khanakre Governor na phongdokhibada district khudingmak ta chatuna yengsinliba asigi maruiba pandamdi miyamna thengnariba nungaitaba sing adu khangnabani mahakna makha taraduna DC singda tuberculosis TB maru fukna manghan kinaba lakhaliba thorang kaya mai pakhanaba amadi World Health Organization WHO na thamliba target adudagi chahi kharangan khatna center na tuberculosis TB English ani kun manga fawbada pumang manghan kinaba pandam thamli haina su phungdokhi maram aduna Manipur da laiba stockholders sing na su TV asi muthatna ba hotna bada mateng pangsingadabani haina phungdokhi Minister of Information and Broadcasting, Central Bureau of Communication, Regional Office Imphal na sinduna ngasi Loktak Lake Tourism Development Cooperative Society Sendrada Integrated Communication and Outreach Program ama floating photo exhibition kaloinina pangthokre thorom aduda External Affairs amadi Education gi Union Minister of State Dr. R.K. Ranjan B. Narayan DZ Gauhati T. Robindro Chairman MSPDCL amadi A. Ibumcha Sharma Head of Office CBC Regional Office Imphal na saruk yakhi Thorom aduda R.K. Ranjan haikibada ningkha tamnaba lanthengda saruk yakiba mioi kaya ama aikoina ningsingdana lairiba asi thidoksi haiki tungda Minister Ranjana ningthina thabak tawbabu singthabaga loinina malemda ahanba oina pangthokliba photo exhibition ningkha tambagi amadi chakhatlapagi mami kaya miyamda uhalliba thorambu thagakhi Angay paisa ga piraga dragas ka tharaga MP natra mantri naga uhenbiu harga yalo Prime Minister Modi dadi taseng na really work to riba dedicate to riba mido madu mana loina khangye khangwe batulina masi piye ba si wahi khara si haijaraga ai asigi yamna mamal yam laba aduga malemda amto hogdu khidraba haiba tare ai koi bi floating exhibition as a photograph mayam putpanding khata bagi aduga project lairi ba koi bi safal pagi progress asi reflect over aduga loina na lamdam dugi laibak ki ningkha tamno bolabada thawaina kontha bigiba Manipur gi atho bosi gi supato utpa masi mayam ai yamna lungai jana inaugurate to jare har gai mayam bu phulum jari
Lamyanba Irabot Ningsing Thoram Observation Committee Lintok Amadi Protection and Preservation Committee Lamyanba Irabot Ningsing Thoram Anina Kutsam Naduna Singzamai Community Hall da Lamyanba Irabot Ningsing Thoram Gamari Lenina Furup Singimari Amasung Manipur Gitung Lamchut Haibat Timda Thoram Mama Pangchokre Maning Tamna Panzaramba Manipur Bu British ki Loilam Makada Minai Nai Tangi Migyang Amada Otpi Nebi Bagi Chaiteng Chatlamba Lichat Sazat Kayada Lamyanba Hizam Irabot na Maning Tambak Kunai Ama Oina Bagi Damag Tongan ba saklon kaya lauduna hotnaramba adubu ikai kumnabu utpo oina ngasigi thoram asi pangtokpani haina Lamyanba Irabot Ningsing Thoram Observation Committee Lintoki Convener Konthawzam Thoiba Mitaina Phungdokre Thoram aduda Protection and Preservation Committee Manipur PPCM ge Convener Maibam Bisesor Lamyanba Irabot Ningsing Thoram Observation Committee Lintoki Convener Konthawzam Thoiba Mitai Lintoki Co-Convener KS Gopen Luwang Indigenous Peoples Forum Manipur gi President Asang Kasar Comrade Union Manipur gi President Amang Sarto Sagang Amadi Maipak Ningthau Committee gi Co-Convener Alhas Arsad Basai Mayumna Thoram gi Athoiba Mitunglen Oina Saruk Yakhi Thoram aduga mari lenina Konthawzam Thoibana Makha Taraduna Hai Manipur gi lairiba tongan ba furup singbu jagoi isai sana khotnabada saklon kaya lauduna amato oibagi wakhalonda irai bapu kannaba hizam irabot na khanakhi Irabot ki amato oibagi wakhalon asi aikoi horok liba mioi singna apunba Manipur ama oina bagi dama khotna minaba tangai fadabra khalli magi oiba wakhalda chatna ba hotna riba asina nungai yaifaba punsirol ama oirakani haibadi thazade chakhatpa malem gi thakta purakna ba hotna bada miyam na wakhal taminarasi haina su phongdokhi Inariba tongan ba proof singna magi aigi haiba wakal mieng da chalaga Manipur si machet ta na thugai raga chaukat pa ngamdana namthadana thambagi adumba saktam ama uriba se adumba irabo na manaba khunai ama oirkanda Manipur gi apun ba pangal na koi Manipur gi chaukat pa nungai ai pho punsirol ama oigani haiba Tambiramba wakal mieng duda ngasi maksu lamdam jida leriba purup khudi mangna aikoi samanana ning tambagi mahau nungai ai pho punsirol ama oina bagi damakta koi punjandragadi aikoi wakhan taminadragadi sugumba tongan ba mapan gi oiba singchepsina maram oirakanda aikoi tongan na magi ai wakal londa leragadi Manipur je soidana lukragani aduna Manipur je chakotpa maling bi thakta lehuna bagi damakta hingba punsirol ama oina bagi damakta purup aikoi singje wakang tan punchen minaraga apunma Manipur amagi wakal mieng da akoi sangche minaraga Manipur kalminasi haiba sumba thomje sinjabani Lamyanba Hizam Irabot ki taibang da khongda rakhiba amadi aroiba yahip tan khiba tha oibana Lamyanba asibu ikai khumnabu utpo oina September tha asibu maru oiba tha oina palan tafam thoi haina Manipur State Council gi Secretary Laisang Them Thoidena phongdokre Wafam asi ngasi Irawat Celebration Committee ICC Manipur amadi Lamlai Local Council CPI na kutsam naduna Irawat Memorial Hall Chalaw Lamlai da humputara mari suba Manipur kan khiba numit thoram pangtokpada saruk yaraduna mahakna phungdokhibani Thoram aduda Control Commission MSC CPI gi Chairman Langol Iboyaima ICC gi President Dr. M. Nara MSC CPL gi Secretary L. Thoidren Lamlai Local CPI gi Veteran Member Fairojam Gokulchan MCS CPI gi Hanagi Secretary L. Sotin Kumar ICC Manipur gi Secretary M. Joy Kumar Luwang Manipur Longmi Lup ki President N. Singhazit Amadi All Manipur Nupi Marup ki Founder Member Maibam Kadambini na mitunglen oina saruk yakhi Thoram aduga mari lenina Laisang Them Thoidena makha taraduna hai Irabot asi maithong yamba anoba Manipur ama semgalakpada maru oiba thodang yakhiba mioi amani mahakna hiram kudingda soklamdaba laite hairaduna saklon yamba luchingba ama oina su launari tasengna Manipur da journalism hogdoklamba amadi tongan balup kaya hogdoklamduna afaba kunai ama semgatna bahotnaramba amadi lomi singi damakta khongjang kaya changsan lami amadi nupina lairik haitrabadi imung pubada amadi angang sembada wagani haibagi wakhalonda nupi singbusu wakhallo sing thoknaba lairik tamhanbada achoba thodang yakhi Irabot na tungi mirol gi damak singthaningai oiba thabak kaya marum tawbiram laba asina mahapu ikai khumnabu utpo oina thoram asi pangthokpani haina phungdokhi Apung mana lepa ama imung ama ing sila pamo tanda depa rupi ani ho manana wakal puning hodok na duna musi sarana tembang na duna ama gama saksi kasi laiba sama lepa ama wera pada lepa do tandu lepa wegin marmasana ma rupi miambu mahai tamanna ba pasala likhanna ba dabi kya bukati rupi lare hendra gedi gyan watken Yang wala gadi khana na bawa gadi khana na bada
losing laiba laibi warigani hai wis ki being da repeat lai tamanna be wa hai yamna kanna ukalla be Prime Minister Narendra Modi ki mapo kumo numit ka mari lenina pangthokpa sewa pakhwadi saruk ama oina AC asik manung chana leiba haino po ki miyam ne thengnari ba khudong chada ba sing amadi pakhat pa ya ba Jackson Thawrang Singh yangkhat kre MLA na paumi sing da hakibada English ngani kun humdoi fawgi manung da nga da mipal tang da ba patso AC ama oina ba Thawrang pakhat pa haure khongthang asigi saruk ama oina AC asigi manung chana leiba leikagi pukri khuding makta paktak na nga macha sing athuba matamda thadaba hauragani mahakna makha taraduna haino bokta nauna sagaliba langjing water supply scheme asi lakliba December tha fawagi manungda mathau taholagani khul asigi akoibida lairiba law pari yangkhairom asi fo salaba matamda isingi awat pa leibana mapung mari faroidra habagi chingnaba leibadagi khul asigi laikagi pukri singdagi ising chingthoktuna lobukta thadaragani Athuba matamda Amrit Sarovar ki makhada laikai pukri sing asi semjinduna amadi fencing khaduna miyamda aruba ising fangangani Loin a haina ubokta lairiba laikai gi sanabung asisu Khelo India gi makhada stadium gi thakta semgatpada laingakna ayaba pirokle athuba matamda semgat sagat pa horagani haina mahakna phungdokhi Government tawag kundi magsi chungani habelay tiba. Ano kaya to kita government tawag thabag to kitang lalakyan kamba kanto da tuminan lesson bida. Akta mayam jagna ta kuida paratam biba kuida pau pipi ba kuida media through da CRO si phajate si phaji habse masima masi tobina base. Natagani thabag si tawag kan da hayengwai ayor kan da asmadu phajaram dre amu hanjhe bidu didi paisa changani public money ni sa toisi. Public money sa paisa koi bunam ki paisa ne. Ana adu masi thon da namakta yamna koi lai lai so haiba aduga phabang ngakdana punjala saba hino lekai ni na hino lekai da lai sing sina model oina asi koi na maintain tawba kibap tawba se masi koi lekai gi thajok lekai gi cooperation lekai na miyeng changbi bedagi ne hainai simachu lekai gi punbi ringi se thamjaninge Pawgi menak thakna aten babre amamok nominasi Aiko Asuk thiang abji pok kai chalui no Ta cho langbal bethel chalubani Mitom mian jajingna khoi wa pangma siba juar mela do ngani na अदुगुम मेला दुना तिये ताचो सिदि येलहोमी एखोइना छिनजाबा इरमदम सिगि सेबि लोंदसु याम कानागदबा अदुगुमबा लंगमन गैथेने ताचो काइदे मोइगी मैगदो लंफ्रेक लंथालगा लंबिगदो लोरे ताचो खुफाजमने ताचो लंगम गैथेदा लेहोबा एखोइगी स्टॉल सिंगदो ताचो अदुदो लेहोबा पोचे योमदुदि काइदि स्वाइ मार्केट उगे पंगदबा गातनीदा तयाय आइनि ngawjari ngasai foreign country singi stall singdo adune haba adudagi ngasai na lepo yumne yare sanglo Tacho, asuk thenga pho kai chaluna tacho. Langban ke chen salu. Pithribi ki tongan ba country manga haibadi Thailand, Bangladesh, Afghanistan amadi Nepal ena na India ki tongan ba state kun gi stall sing handa ki langbal ke chal sida saru ya. Numidang ni matamda fazara ba mai gi komai loina na tongan ba entertainment program sing musical concert fashion show meet the star na sing ba thauram sing langbal ke chal lengbiratuna mahau logi ho. Break metung taram nokjari makhata ba pau pizari mathau toriba nurse ta nongmai utuna aki akhang pirambagi mayokta rims ki nurse singna casualty mamangda sentha letuna wakat khongjang sangsin kre khongjang aduda saruk yakiba rims nurses association ki president tongbram sunita na phungdokibada ngarang numidang kari sunata ba wafamda anaba mayam yom sinlapagi tanjada patient amagi hida kapiu haidina ki ais ratan ko ba misak ama laklaga hairakhi Nurse ki makai degi bed number hanglubada madu nurse na khangfam thoi nakhoi na thauni mahak thika darni rims manungi thika mana pai haina sak tak chaduna mathau toriba nurse aduda nongmai utuna ki halambani thaudok adu yamna laibak thiba miyam gi punsi kanana ba lairiba nurse singda onsinduna license kan season aduna aki akhang piba akan mamongda kandem tawi KS Ratan Hariba Mioy asi Lamfel Police na fare Hariba Mioy asina license kan lana season bagi damak license kakpa amadi mahaki thika gi thabak thoram sing kakkadabani haina mahak na taksin khi paumi sing na hangba wahang gi pakhum pireduna sunita na hai karigumba matamda nurses amadi patient party ki marakta khana chainaba launa ba thoi masigi horok famdi rims da nurse ki awat pa leiba nurse khara khaktana mathau tawbada ayuk nungthil matam sangna pudakpagi warakpa matamda patient party ga hek sauna ba thokpani haina phungdokhi
पेशेंट से हिदाक कापीयू हाइदना लाको मतम सिदैसदा कैजुअलिटीज ददी अचिनबा मैम लेबनी हेक थादो चेन बे यादब मतंग दा अखोय नर्सना बेड नंबर कया नो इन हंगुबा सेइसदा इमागी ममांग दा यानबा खाउसिदा नोंमैदो अदु उल्लकपनेबा अदु आइजे कनानो नोय खंगब्रा हाइदना अदुगुंबगी वहाइदो अनाय की जगह हाइबा जगह सिदा लागा अदुमाइना हेता नोंमैगा सिजनबा सिजु यामना फजदबा लेबा मचा तादबा मनेबा मरोमदा हाइरगदी अखोय तौगदबा मॉर्निंग गी अखोय मैम सिदि अखोय लोइमक तौजे अखोय पब्लिक की इंटरेस्ट दे अखोय सोहनजदे यामना नुंगाइबा पाव मना हुजिकी हाइरिबा केस रतन हाइरिबा नुपा हुजिकी नोंमै कनो उलमीबा नुपा जे मा फारे हाइरे लाइसेंस गनगी मफम जादना माना करिगी तमते यूटिलाइज तौरिनो हाइबा ति लाइसेंस से सीज तौबिरो अदुगा माजे मसाना मसाबु माजे ठिकादारनी रिम्स तौबनी हाइबम सुमा पल्लीबा मा मसाना सेल्फ इंट्रोड्यूस तौबनी अदुना मागे ठिका तौबगी केनो सिसु कक्थपिरोबा लो पाइरिबा अथॉरिटी सिना अखोई नर्सिंग जी सेंटिमेंट खंगागा मागे पनिशमेंट पिबी रिम्स हॉस्पिटल द ICU की अवाट पल हेलरोय ऑपरेशन थिएटर की मसिंग हेंगल लगनी हाइना रिम्स की डायरेक्टर ए सांतना फुंगदोक्रे ngasi rims ki medicine ward ICCU ka medical ITU ama maikum hangdokladuna rims ki director A Santana hai rims hospital da ICU ki awaba mayok nararoi tongan ba department singi pula punsilaga rims hospital da ICU chamakun leire Manipur da anaba singna amadi imung manungna anaba khazitang henjilakpada ICU da thambiu haiduna ICU yamna demand tawba adu sojana kokhan ba ngamlagani matam kharagi mamangda operation theater gi award pa leibadagi surgeon sing operation tawramdaba adu hauzati department kayada OT punakun mangarom hangdoklei masidagi di lanai hospital da pukotuna laying bangam jadraba laidaba imungi anaba singda mapung fana rims na laying chathaba ngamlagani haina phungdokhi. And today we are able to increase the ICCU bed with ITU. What we mean by that ICU is the intensive treatment unit. Ako na hangdok po siya. Aduna si public kita ang kanaga daw. So we'll be benefiting a lot from this. We are going to have another new infectious disease ward come COVID. So any COVID comes also we can emit. So that building is almost ready now. So, and then new CTBS OT is ready, 3 OT, and that is a modular OT, and plus that is a world-class ICU. Caesar Hospitals and Research Institute Private Limited ta ahan ba oina Myanmar macha ama hospital asida tha asagi tang tara tarukta khu animak replacement surgery tawkre haina hospital asagi chairman ka managing director Palin Khundongbam na phungdokre ngasi Caesar da pangthokiba pawgi mifam da Palin hai hospital asida khu surgery mamang dagi hauna tawduna lakli adubu handa khu animak surgery tawkiba miyoi asidi foreigner ni miyoi asina atopa afawba lamsing da chatpagi mahot Manipur da laklaga laying bahai ba asi lamdam sigi chawthok chaningai ni tha asigi tang tara ni thoida Manipur da laklab matung tang tara tarukta Caesar gi consultant orthopedic surgeon Iboyaima Furit Sabam na luchingduda tawbani mahak chatpa fawba ngamle Caesar da tawkiba bilateral knee replacement asi Bangkok amadi Singapore da lawriba charge dagi Caesar na hena mamal tai haiduna knee replacement da hap liba potlam sing quality laitaba amata hapa laite haiki yamna significant oiba milestone ba leiba adugi matang dani adugi si maru ina khong animak sindokhiba khu animak sindokhiba aduga haiba operation si Manipur ki doctor na tawkhiba hai tare akoi da 2012 ta mapani la aga khu animak singiba di leire aduga handaki sina Manipur masana orthopedic surgeon na khu animak singibagi amna chawba achievement ama adugi da tabai bawaiba mayam haijegi na tawning ko mai thaza si yegalani akai hanba da kana khajai mori kali kaina legi amna jiwo kaina India side na ale kasu aduga sobe sachi na dita so many legal binding ya leya akoya wai sai operation ko tanda medical council da sahi $500 ngasi malem gi oina World Alzheimer's Day gi thoram ama no dementia no Alzheimer's haba timda Bishnupur district ki Bishnupur Public School da pangthokre RIMS na sponsor tawraga Community Medicine Department RIMS na sin kiba thoram aduda Professor Brozen Akoizam School asage Principal Sarangthem Diren amadi Dr. Madhu Mongol retired CMO Bishnupur na sarukyakhi
Thorom aduga mari lenyana Dr. T.S. Rina amadi Dr. I. Homendrona resource person oina Alzheimer gi maramda wangangkhi. Thorom aduga mari lenyana halsingda achamba khudol amamam tamki. Manipur asi ngasidi niraga chaba natana atopa lambi leksilaktri haina All Manipur Dalit Development Association AMDDA gi President Dr. T.M. Rajan ayang banak fungdokre. Wafam asi ngasi mau karong da pangthokiba AMDDA gi Senapati Branch Office hangdopagi thorom amada fungdokipani. Thorom aduda AMDDA gi Chief Controller and Ibocho, Advisor Moirangthem Sorojini Leima, NPO Senapati gi President R.K. Solomon Aro, Senapati District Village Chief Association gi President I. Silas Jo Amadi, AMDDA gi District President Singsu Sarukyakhi, Razena Makha Taraduna, Political Luching Basingna Wakal Tabiduna Lairaba Singi Jaktung Matam Chana Fanghan Bahaiba Asi AMDDA gi Kholauni. Mama ngai dadi aikoi gi pothokna aikoi hingba ngamzarami adubu hojiti superfine cheng niraga aikoi hingli Manipur gi cheng mapanda thadokpa gi khongthang yaning da badagi nupi lal gi ho ho khibagi puari ngasi elected members singna kafom thokte ngasi lamdam asda chana bagi ahum suba lal lakle Lau uraga suranom laga chariba lamdam asagi miyam ngasi di double cropping di lairadana matam chana amuktang lau lokpa fawba ngamsilaktre masi makna Manipur asid niraga chabagi thakta asum kumtharokli masi pumna mag dalit na kokhan gadabani dalit ki pandam di lau uhanba larik tamba fangjadraba singi school lingkhatpa hospital lingkhatpa ising matam chana piba lairaba singda hingnabagi damak loan piba dalit ki marakta matik chaba sing laingak na thabak pigadabani haiba asini Hayangdagi hauduna tha asigi tangku Nepal fawba Andaman and Nicobar Islands laiba Maung Manipur da pangtokadaba adungai loi thakraba athoba singi ningsing thauram lisingani kunithoida malem gi thaki lemjaningai oiba manapi na bakhalakpada tongan ba hiram singda mathau ningthina tawriba sing khangalakpada Manipur dagi khunagi yaifa thaurang tawriba ningthau khongjam sanatomba Yumnam Romesh ngangbam Herojit S Hem Maitai Sinam Khuman apamba singni haina Dalit Sahitya Academy Manipur na thadorapa serol amana fungdorakli Chirol asna makha taraduna mioi tara tarukna saba khongu oiba athoba singda haikat laikat tamba da natana saireng saidinaba hailei thaba maung Manipur gi semgat saga libada tengbang lamba yaifa thaurang toram bana chingba thoram kaya su yauri hana palli loishila pada maru oiba paw mukana pizari Tabak fangdabagi matangda kana dabada Congress na irang sagat piganu haina Chief Minister N. Birena opposition bu hunkre. Cabinet na yu thakpa yuan ba akak na mamafang karada yahalagani haina laukiba ware khudakta handu haina kada na taksilakli. Nupi macha ama famlan bada chena ba mioi ani jail da thazan kre lo na thingkraba RPF na makoi ani sibagi chairak lakthok kre Isa khak hinglaga loire khana kibana maitei furup kai tharapani SD natroga ILP na maitei kanna bagi pambai natti haina RK Megena fungdok kre Amadi NRFM na merger agreement ki namduna khuyek laukiba numit pu yaning da buutuna kaukiba banna mahausa ki punsida akai papi kre PONYTV ki prime time Manipuri paw midiyang tabiri basingbu amokana kramjari